Yma nawr ar S4C, darllediad etholiadol gan y Ceidwadwyr Cymreig. Nid yw Cymru yn gweithio ar hyn y bryd. Mae rhestrau aros yr NHS yn hirach, mae safonau yn ein hysgolion yn is, ac mae ceflogau ar gyfartaledd yn isaf yn y Deyrnas Unedig. Mae hyn yn anerbyniol, a dwi eisiau fod y gorau yn y Deyrnas Unedig, ac mae gan y Ceidwadwyr Cymreig gynllun clir i gyrraedd hynny. Byddwn ni yn datgan ar gyfwng iechyd i arbed bywydiau yn ein ysbytau. Byddwn ni yn gwella safonau yn ein hysgolion ac adfer disgyblaeth. Byddwn ni yn gweud Cymru symud eto drwy scrapio terfyn cyfflymdir 20 milltir yr awr a chefnogi prosiectau mawr fel ffordd osgoi i'r M4 a gwelliannau'r A55. Byddwn ni yn cefnogi ein cymunedau drwy torri trethu busnes a fusnesau fach a tharfarndau a scrapio dreth dwristiaeth. Byddwn ni yn helpu'r farchnadau drwy scrapio treth stamp a chefnogi swyddi, ac byddwn ni yn cefnogi teuluoedd sydd gweithio yn galed. Toriad o un ceiniog yn y dreth incwm a rhoi mwy o arian yn eich poced, a chynnig yn y cymorth gofal plant ac yn Lloegr. Mae pobl yn gofyn ble daw'r arian. Wel, dyma'r ateb, trwy dorri gwastraff. 120 miliwn o bunnoedd ar fwy o wleidyddion. 150 miliwn o bunnoedd a fiwrocratiaeth. 200 miliwn o bunnoedd ar faes awyr Caerdydd. Swyddfeydd gwag y Llywodraeth. Swyddfeydd tramor gan gynnwys rai yn China. A prosiectau dramor tra bod pobl yn Gymru yn eich haelin anodd. Nid yw hynny iawn. Byddwn ni yn torri gwastraff hwnnw a rhoi arian yn ôl yn eich poced, yn eich cymuned ac yn y gwasanaeth cyhoeddus sydd ei hangen. O dan y system etholiadol newydd, mae'n anodd i unrhyw blaid ennill mwyafrif. Felly mae pobl yn gofyn pa deal fyddwch chi'n ei gwneud. Gadewch i mi fod yn glir, yn unig deal dwi eisiau ei wneud yw deal gyda phobl Cymru. Gadewch i ni drwsio Cymru a gwneud i Gymru weithio. Pleidleisiwch dros y Ceidwadwyr Cymreig mis Mai.